Тилектес Есполов. Улагат. Айтайын саған өсиет, Алладан берсін қасиет. Жамандықтардан аулақ бол, жақсы істі ғана кәсіп ет. Сөзімді оймен сыналап, айтайын тілек құлақ ас. Бабадан қалған тектілік сендерге болсын, ұлағат. Қадамың нық болсын, сүрінбе. Жаманның алдында бүгілме. Заманның ілесіп көшіне жолыңнан жаңылма, бүлінбе. Қайыспай көтерсең барлығын, жеңіске жетесің түбінде. Сен де бір асылдың тұяғы, азамат болып өс сиялы. Жүректі ластамай таза ұста, бұл жүрек ізгілік тұрағы. Өмірдің әр сәтін бағала, бұл жалған тәңірдің сынағы. Еңсеңді тік ұста әрдайым, тәуекел сәттерге бол дайын. Кесімін айта біл қашанда, әр істің ұғынып мән жайын. Ертеңге сеніммен қарасаң, ашылар алдыңнан жолдайым. Демеу бол, әркезде досыңа, жамандық тілеме қасыңа, биікке ұмтылып бірақ та, атақ пен мәнсаптан тасыма, қол созба тым оңай олжаға, қиындық кездессе жасыма. Қызмет ете біл, елгі көп, тер төгіп, ағадал еңбегет, бабалар ақылын термелеп, санаңа түйіп ал зерделеп, мақсатқа жетеді тек қана білімді, ақылды елгезек. Тараған бір тұтас тамырдан туысқа бола біл бауырмал. Қорғай біл, ел жақын жандарды құйыннан жауыннан дабылдан. Туған жер қадырын қастерле нәр алып өскенсің ауылдан. Бау уақшан көркейіп көктесін, басыңнан қуаныш кетпесін. Ешқашан қақпадым бетіңнен, мойныма арқалап өсіргем. Сен үшін ұрпағым қашан да кезім жоқ мүжіліп кетілген. Сен үшін аянып қалмаймын, азамат болсын деп жетілген. Өзіңді бағына балаған, жаныңның бөлшегі санаған. Тоғыз ай, тоғыз күн толғатып, төттөмір сыйлады жананың. Бас ер, хан менен қарада, анадан туған ғой бар адам. Таудай боп, өрлесін талабың, түсірме рухыңның бағамын. Қиындау қарбала сәттерде салмақты, сабырлы бола біл. Өтірік өсектен аулақ бол, желбірет, әділдік жалауын. Рухы мен ақылы зор бабаң, мекенін хашшаудан қорғыған. Тегінде бар сенің батырлық, ел билеп, жер жайын толғаған. Ұрпағым, өзің бол ертеңге, нұрлы жол сапарын жалғаған. Ұрпағым, өзіңе сенемін, сен соң ғой жалғасым өзегім. Айналаң бақытты баянды, мәңгілік отаның, өз елің. Халқыңның ұлы бол ардақты, арттырар ұлтыңның беделін. Егер де шындықты жақтасаң, күймейсің, түссең де отқасан, мұратқа жетесің тек қана ойыңа ізгілік сақтасаң. Ұрпағым, қуат боп тарасын, өзіңе осы бір ақ батам.